Hello, baengh orn mienh muoz-doic. Meih mbuo yietc zungv yie longx nyei fai oc? Yie maiv nangc ziux fangx nangh orqc. Weic naaiv ziux fangx nangh yaac mv maaih mienh oix mangc, mv nangc oix ziux nor. Da'yietv mv maaih mienh mangc, mbuo mv maaih hnyouv ziux nor orqc. Ih hnoi naaiv yie zuqc mbuo nyei 12 hlaax nyeic 18 nor. Ih hnoi caux a'hnoi orqc, yie buatc hnamv maaih deix nyuic nor, nyuic se ninh mv nangc, nyuic mv nangc yaauc nor, cuotv nyuic mv nangc yaauc nor, ninh mv duih mbiungc hnangv. Yie fungx nzieqv naaiv deix ih hnoi orqc, yie ih hnoi nor, zingv zingh ih hnoi orqc, yie zorqv naaic mueiz fang orqc, zorqv mueiz, leiz dangh mueiz orqc, leiz dangh mueiz gu'nyuoz mueiz ninh maaih deix ga'naaiv fotv, zorqv deix ga'naaiv fotv puov nzengc daaih orqc. Mangc gaax orqc, ih hnoi yie fu norm zoux orqc. Naaiv yie zorqv norm fang daaih naaiv, aav dangh yie zorqv wuov deix mueiz, zorqv deix mueiz daaih, wuov deix mueiz daaih hnangv nor deix koi jienv nor gu'nguaaic, zorqv mueiz cuotv daaih ndaangc zorqv nor wuov lorh fang naaic, wuov lorh norm mueiz fang naaic dangh zorqv gu'nyuoz mueiz daaih zaangh jienv naaiv, an jienv naaiv dangh ndaangc zorqv lorh norm ga'naaiv puov nzengc orqc, zorqv lorh norm mueiz fang zorqv gu'nyuoz puov nzengc nor ndaangc, aengx zorqv mueiz an bieqc gu'nyuoz nor. Mangc gaax lorz gu'nyuoz naaic, jitv jiv nor orqc, ga'naaiv fotv camv gorngv. Yie buatc maaih deix gaeng naaiv mueiz, mueiz daic nor gu'nguaaic naaiv. Naaiv juangv daaih mueiz mv maaih ga'naaiv nyanc daic aqv. Mangc gaax naaiv mueiz naaiv, juangv daaih mv maaih ga'naaiv nyanc oc. Duqv yietc bungh mi'aqv, aengx caux i bungh hnangv oc. Yie kungx leiz yiem mueiz, yiem mueiz fang oc, yiem mueiz tungv, yiem mueiz tungv yie yiem mv leiz. Mueiz tungv yie mv benx leiz oc, yiem mueiz fang yie nor leiz, aengx kungx puov daaih oc. Mv bungh mueiz ciouv mienh muoz. O, mbienv-bih camv gorngv. Mienh muoz, mbienv-bih nor naaiv, nor naaiv, nor qangx naaiv. Naaiv mueiz daic camv haic oc naaiv. Ninh naaiv mueiz mv nangc maaih, mv nangc maaih mueiz aqv. Mv maaih dorngh nyei. Mbuo nongh ga'naaiv mingh duqv, duqv ga'ndiev ndau. Mbienv-bih nyei, mbienv-bih nor. Mbienv-bih naaiv. O, mienh muoz, mbienv-bih nor naaiv. Naaiv mbienv-bih naaiv. Naaiv daic mingh. O, yuov lorqc mienh muoz aac. Weic zuqc zoux duqv i bung oc, zuqc zoux duqv i bung aengx cau yietc bung aqv. Aengx cau yietc bung. Yuov gaax, douz ziouc. Zunv nyungc ga'naaiv naaiv zoux mv zoux mienh muoz. Yie singx njaix liuz, cuotv gau hanc nzeix liuz, hitv dangh langh deix. O, yietc zuqv jienv lui mingh zoux aqv. Yuov haic. Cuotv hanc njiec liuz loh mienh muoz, yuov gau. Ziangh loh. Yuov haic. Mv bung mueiz naaiv, mv bung mueiz naaiv ninh mv maaih dorngh oc. Naaiv nyei hnoi naaic aav taux hnyangx oc, mv zeiz nyei hnoi naaic, nyei hnoi se juangv oc. Yie zuqc 10 hlaax fai 11 hlaax oc. Mv bung mueiz naaiv yie uix deix dorngh. Maaih deix uix liuz nor, mv deix dorngh nor, zuqc gaengh bung mienh nyei mueiz, mienh nyei mueiz oc, mienh nyei mueiz daaih naaiv caangv, caangv dorngh, zorqv caangv liuz gu'nyuoz mv maaih dorngh aqv. Mienh nyei mueiz kungx oix daaih yie mbuo nau naaiv caangv dorngh oc, caangv yie mbuo nyei mueiz nyei dorngh. Mangc gaax nau naaiv, bung naaiv jangx yie leiz liuz lorqc laai wuov bung oc. Mv bung naaiv jangx lorqc laai, yie leiz lorqc laai wuov bung naaiv, mv bung ninh aengx siangx deix, mv bung mbuo aengx caangv deix se gu'nyuoz ninh maaih deix dorngh nyei, maaih dien dien dorngh nor, maaih div dien dorngh nor. Mv baac mueiz daaih caangv dorngh naaiv, mienh nyei mueiz daaih caangv dorngh naaiv. Mangc gaax naaiv, mienh nyei mueiz daaih caangv dorngh ninh hnangv nor deix ndaaiv ndaaiv ga'nyiec naaiv. Ninh bieqc gu'nyuoz nor, ninh yiem gu'nyuoz zorc jaax nor. Naaiv zuov gaengh nyei ninh zuov hingh, maaih nduqc norm yiem ndau zuov gaengh ninh zuov zuov hingh. Mueiz yiem naaiv ndaaiv ndaaiv naaiv. Norm mv bung naaiv, yie nziex laai mv bung naaiv. Bung naaiv jangx yie leiz ndaangc wuov bung oc. Naaiv mueiz gu'nyuoz mueiz zuqc nyei. Zoux gong ninh mv nangc buatc, mv nangc buatc maaih zoux gong nor. Lauh lauh maaih norm baav bieqc cuotv hnangv. Mv bung naaiv gu'nyuoz ninh yaac mv maaih dorngh nor. Se gorngv naaiv mv maaih dorngh nyei oc, jangx yie mingh zorqv ga'naaiv, zorqv ninh nyei bung cuotv daaih oc. Gu'nyuoz ninh mv maaih dorngh, ninh mv zueiz mueiz dorngh nor. Mueiz ninh mv daaih caangv dorngh hnangv, jangx wuov huaav bung naaic ninh gu'nyuoz maaih dorngh oc. Zorqv cuotv daaih ninh zueiz dorngh nor, mueiz ziouc daaih caangv dorngh. Se gorngv mueiz ninh siang deix nyei, ninh maaih mueiz daaih caangv dorngh nor, mv nangc gamh nziex. Se gorngv mueiz zuqc nyei daaih caangv dorngh nor, wuov bung mueiz zuqc, wuov bung mueiz ninh haih biaux oc. Ninh haih biaux caux ninh yiem mv dunv nor, ninh daic yaac daic nor, biaux yaac biaux nor, ninh mv yiem nor, camv camv mueiz mv benx nor. Se gorngv mueiz camv ninh camv, ninh camv yaac mv nangc benx nor, se ninh mv haih daic mv nangc biaux nor. Norm fangx norm taux ndau hnangv oc, laengz zingh camv oc.